Bakmadan ona, ani turların paası büüdü, meraklı gezintilerä hem dinnenmää avtonomiyanın insannarın aralarında kalêr, nışannêêrlar turistik agentstvoların uzmannarı. Onnarın laflarına görä, yaşayannar taa çok aarêêrlar taa uygun cümleleri hem plannêêrlar onnarı ilerdän. Nicä nışannêêr turistik agentstvonun temsilcisi Elena Gerçu, insannarın sayıları, angıları isteerlär dinnenmää aşırıda, azalmêêr. Bakmadan ona, ani onnarın paası büüyer orta 10-20 proţentä yılda. Сейчас цены, конечно, каждый год растут на 10-20%, но спрос не падает. Şindi paalar zeedelener her yıl 10-20 proţentä, ama taa az almêêrlar turları. Bizim insannar savaşêrlar taa çok ilerdän almaa onnarı. Çoyu diil bir yıl bölä yapêrlar. Da insannar, angıları işleerlär bücet sferasında, da onnarda var maasuz datalar, açan onnar alêrlar dinnenmä günnerini. Taa çok insannar ayırêrlar Türkiye, Bulgariya devletlerini, all inclusive Turţiya, paa kalitä Bulgariya, taa çok insannar başladılar Greţiyaya gitmää. Peydalanêr eni marşrutlar, Zanzibar, Egipet, maasuz ayırêrlar bu kış onnarı. Направление Занзибар, Египет очень хорошо бронируется в зимний период. Neredä Gagauziyanın yaşayannarı neetlenerlär dinnenmää bu yıl hem var mı onnarın kolaylıkları arttırmaa aylä bücetindän paraları dinnenmää deyni, biz üürendik onnardan. Bän düşünmeerim, ani 4000 leyä var nasıl nesä almaa. Neçinki putövkalar pek paalı. Ama te onnarın, kimin var kolaylıkları hem diil ölä büük harcamakları, kolay giderlär dinnenmää. Bän düşünerim, ani kararlayaydık kocamnan neresä gitmää, olaceydı erindä. Neredäsä gezinmää gitmää, yıkanmaa. Erlem sölärkän, aşırı devletlär için yok kolaylık. Bän şindi çıkardım para da giderim ilaç almaa. Bän düşünerim, ani bakmadan ona, ani paalar kalkêrlar, insannar alışêrlar da herbiri bakêr kendi cebinä görä. O var nicä gitmesin dinnenmää. Bän düşünerim, ani hepsi çekiler kendi insandan. İlerdän olmêêr. Açan vakıt etişer dinnenmää, ozaman onnar kararlêêrlar, nereyi gitmää, çekederlär aaramaa variantları kendi kolaylıklarına görä. Herlem laf gider dinnenmää yazın, bu derenin boyunda ii Türkiye, ii variant var Horvatiya, angısı taa ucuz Greţiya, ama orada taa paalı. За границу то сложно, если честно, сложно, но нужно здесь пытаться дополнительный доход устроить, чтобы уехать. Ну, это мечта, как бы, многих. Herlem aşırıyasa, ozaman zor, lääzım aaramaa, taa neredä kazanmaa, ki neresä gitmää. Herlem yavaş-yavaş arttırêrsın, ozaman var nasıl toplamaa dinnenmää. Ama genä çekiler bizim istemeklerimizdän. Herlem insan yaşêêr borçsuz, hem o saalıklı, hem var nasıl çalışsın, hem kabletsin kazanç parasını, ozaman var kolaylıı gitmää. İşideriz Egipet için, Dubay, ama orayı taa gidämeeriz. Ближайшее зарубежье поехать. Слышим просто про Египет и Дубай, но ещё не были там, или Греция, или так далее. Туда хочется поехать, но туда не поедем пока. Следующий план — Турцию хотя бы, то есть на всё включено. Ну так, остальное мечтаем пока. Bän işleerim primariyada, kendi yaşamak erindä, da benim yok kolaylıım gitmää dinnenmää nereysä. Var başka işlerim, angılarına lääzım harcamaklar. İslää, ani karım da çalışêr da etişer paramız. Bizim erli turizm dä pek paalı, bän demeyecäm, ani o taa ucuz, nekadar Rumıniyada. Покрыть своей зарплатой. Ну, хорошо, что ещё жена работает, и как-то ещё мы можем накрыть все потребности. А так, нет. Нет, я думаю, что нет. Конечно, нет, с такими ценами. Хватает только на коммуналку. Bölä paalarlan eter sade kommunal koşullarını ödemää hem imäk almaa. Pensionerlerin bir payı, buna da kolaylıkları yok. Bän sayêrım, ani bu çekiler bir-iki yıl. Bizim Moldovada da var çok er, nereyi var nicä gitmää da dinnenmää. Ama bölä paalarlan insannar gidämeerlär. По моим наблюдениям, это уже продолжается как бы пару лет, но оно как бы так вот шло по наклонной. А теперь вот последние 2 года как будто бы ещё, ну, как бы коммуналка была чуть подешевле, как бы продукты позволяли люди себе, а сейчас и коммуналка дорогая, и люди позволяют себе меньше тратить на продукты. Только летом, если что. Когда не будет таких цен на... Sadecä yazın var nicä gitmää, açan bölä paalar üüsek yok şafka hem gaza. Da var nicä biraz toplamaa para da neresä gitmää. Весной это однозначно нет. Наверное, больше летом. Ты не знаешь, куда даже выделить не только финансы, но и, наверное, и время, подходящее для отдыха. Ну, мне кажется, что люди всё-таки смогут, но просто список будет ограниченный уже, да, то есть гораздо меньше людей будут сейчас откладывать на отдых, как это было, делали, возможно, они раньше, потому что увеличились затраты, и, конечно же, с такими затратами мало кто подумывает об отдыхе. Bana geler, ani var nicä taa az insan arttıraceklar para dinnenmää deyni. Neçinki zeedelendi harcamaklar, hem az kim düşüner gitmää dinnenmää. Bän sanêrım, ani bitki vakıt tendenţiya diişiler, da insannar oturêrlar arabaya da giderlär. Bän sayêrım, ani tendenţiya ileri dooru da bölä gidecek. İnsannar yakın devletlerä gideceklär: Rumıniya, Bulgariya. И дёшево, и сердито, поэтому, ну, ближайшие страны, наверное, это Болгария, Румыния, как минимум, да, потому что всё равно, как бы мы ни жили, как бы ни было тяжело, людям всё равно нужен отдых, и они где-то хотя бы день, два, три провести выходные, они обязательно организуют такой отдых себе. 2025-ci yılın çeketmesindän ceviz ayınadan, haberlerä görä, turistika agentstvoları kablettilär 480 bin kişi, ne 6,5 proţentä taa çok, ne kadar hep bu vakıt 2024-cü yılda. O kadar ki 336 bin kerä insannar aşırıya gittilär, 78 bin dä devletin içindä.